Okey guys, bersambung lagi saya punya konten video saya ini yang tadi. Kamu tengok. Alhamdulillah. Ini ni saya dapat tadi, guys. Alhamdulillah untuk lauk-lauk malam. Sama ini siput-siput dia ni. Ya, sikit-sikit siput saya ambil sama ini lukan, alhamdulillah. Satu kali duduk, dua kali duduk lah. Mungkin jimat sikit lah. Ini dia pendapatan, guys. Mau balik sudah. Nah. Berlumpur, guys. Tu sana, guys. Cari tadi. Sini-sini dia cari tadi. Tidak juga hujan tadi, mendung sudah tadi, tidak juga hujan. Mau balik sudah ni, guys. Okey, guys, semoga kamu sihat-sihat di sana. Saya pun sihat juga sini, menjalankan untuk mencari lauk untuk malam. Jauh lagi perjalanan saya ni balik ke sana, naik bukit di sana. Naik bukit, ikut ke jalan raya, baru pusing sana, lepas tu hidro lagi sana, naik sana atas. Jalan kaki saja. Boleh juga pakai kereta, tapi malas saya pakai kereta. Mau parking sana. Dekat-dekat lagi bagus. Bagus lagi jalan kaki, ada exercise. Ini yang mungkin orang yang mencari itu hari ini. Dorang buka dorang punya kulit, sebab kalau kau tidak buka kulit, dia berat mau bawa pulang. Saya tu masih tetap payahlah buka. Angkat sajalah pelan-pelan naik bukit. Okey, guys. Inilah ini, guys, pendapatan. Alhamdulillah, lukan. Nanti balik baru cuci dia. Malas sudah cuci. Berlumpur. Okey. Ini saja saya punya video. Dipanjangkan pun begitu juga. Punya konten. Lagipun mau cepat pulang. Mau petang sudah ini, mau jam 4 lebih sudah kali. Sampai sana atas mungkin mau gelap sudah. Ataupun 5 lebih lah baru sampai. Setengah jam, mau 1 jam jalan lebih. Okey, guys, bye, guys. Berjumpa lagi dengan channel Tommy MC. Baru upload, baru buat video ini kali. Lama tidak buat, sibuk, kurang sihat.